Ekitabo kya nabi Zefaniya eshuura ya kashatu. Obugomi bwa Yerusalemu na Yuda. Orurembo orurikuhata, orugomi kandi orusiisikaire ruryakareeba! Tirurikuhurira iraka, tirurikwenda kuhanwa, tirurikwesiga Mukama, tirurikwirira haihi Ruhanga waaryo. Abategyeki baamwo n'entare ezirikutsinda, abaramuzi baarwo n'emishega y'omu mwabazyo etagira ki etsiga okuhitsya omu kasheeshe. Baanabi baarwo n'abantu batyo abatarikwesigwa, abanyamurwa baarwo nibashiisha ekyeetwa ekirikwera kyona, nibashiisha nkana ebiragiro. Mukama ori ahagati yaarwo n'ohikiriire, takora kubi. Buri kasheeshe areeta eby'oburyo bye omu mushana, tayosha, kwonka otahikiriire tagira kashoni. Mmazireho amahanga, eminaara yaago n'ebisheenyuka. Nyitiire kimwe enguuto zaago, ngu hatagira owaazirabamu. Endembo zaago zihindukire amatongo, zaabura omuntu, zaabura n'ow'okuzituuramu. Naagira nti, Buzimazima ruryantiina, rwikirize kuhanwa, rurekye kwehuzya ebi naaruragiire byona. Kwonka abarutwiremu bayeyongyera kwezirika kushiisha omu kukora kwabo kwona. Mukama naagira ati, N'ahabw'ekyo muntegyereze, okuhitsya aha izooba eri ndiimukiraho ndimushinja. Ahabw'okuba mmaririire kuteeranira hamwe amahanga n'obugabe butari bumwe, mbone kubishukaho ekiniga kyangye n'okuguubwa kubi kwangye kwona, ahakuba ensi yoona eryamarwaho omuriro gw'eihato ry'ekiniga kyangye. Oku Ruhanga ari ahagati y'abantu be kubajuna. Eego, omuri obwo bunaku ndyahindura engambo y'amahanga ebe engambo nungi, ab'omuri ago mahanga boona babone kutakira eiziina rya Mukama n'okumuheereza n'omutima gumwe. Abarinyeshengyereza nibo bantu bangye abaataataine, baryandeetera empongano nibagiiha seeri y'emigyera ya Esiyopiya. Iwe Isiraeli, eryo izooba torikwatwa nshoni ahabw'ebi waakozire nongomera. Ahabw'okuba obwo ndyakwihamu abanyamaryo baawe abarikwehimbisa, kandi torigaruka kwekunukira ha rushozi rwangye orurikwera. Ahakuba ndyakutsigamu abantu abacureezi kandi abatarikwetunguura, baryasherura obuhungiro omu iziina rya Mukama. Kandi abaritsigara omuri Isiraeli tibarikora kubi, nobu kwakuba okugamba ebishuba, n'orurimi rw'obugobya tirurishangwa mu kanwa kaabo, ahakuba baryarya babyame hataine orikubatiinisa. Iwe Saayuuni, yeshongore munonga! Iwe Isiraeli, teera akaari! Naiwe Yerusaalemu, shemererwa, oyesiime n'omutima gwawe gwona. Mukama akwihireho emanja ezi obaire oine, n'abazigu baawe yaabanaga aheeru. Omugabe wa Isiraeli, Mukama, ari ahagati yaawe, torigaruka kutiina kabi bundi. Eryo izooba baryagira Yerusaalemu bati, Iwe Saayuuni we, otatiina, emikono yaawe etatentebuka. Mukama Ruhanga waawe ari ahagati yaawe, emanzi erikujuna. Aryakushemerererwa aine obunanukye, aryakugarura busya akwiniire rukundo, aryakushemererwa naayeshongora nk'aha izooba ry'obugyenyi. Mukama naagira ati, Ndyakwihaho akabi karekye kukujumisa. Reeba, omuri obwo bunaku ndyaitana n'abarikukuhata boona. Ndyakiza abarema, Ntaaruure encuubwa. Kandi abaabaire bahemukiire omu nsi yoona ndyabaha okugambwa gye n'eiziina rirungi. Ndyabagarura owaanyu omu bunaku obu ndibataaruuriramu, ahakuba ku ndigarura abantu baanyu abaatwirwe omu bukwatwa nimureeba, ndyabaha eiziina rirungi n'okuhimbisibwa omu mahanga goona ag'omu nsi, nikwo Mukama arikugira.